Отто сотрудка мен жокуска корака сахана ротны хөрячтә сафрон Данилов төрәбите 95 лыгар. Уна сахана ротны бәйте Семен Данилов төрәбите 100 лыгарнан сүрәх тәбәрен тухарыдан саңа испектәр Джон Джүлүгә тәхсиргә бүтүнән бүген әсәрдә бияха сихри билһинәр кәдлиләр режиссер Захар Никитин уна эстрада гүзәсне театрын усорын хәчтә Ульяна Лифуйту хәстәдән. Тонҗа бу белемне ниҗә самый үгене булыктах. Бу сүрәх тәбәрен тухары дин спектакль бит тога бу айымны галогран турурулна. А бу булгана булрын он 2016 елга бу 17 елда такой дур бутугар биле Семен Данилов сүз сагар хаянда аны тухамет спектакль турору хадин атиги бизе бехе. Аны токуйдан барамын тута Захар Николаевич бу айымны Семен Данилов ыраларгар Хамбл батареялар гарала горан спектакль, гэшу бэд кулэ лэгэдия навыту. Захар Николаевичка телефон навыту. Кавсэр пипит, он тон хатуро болад боллагана. Арай интерене байти кирбите. Захар Николаевич тухтен бу. Сюрах таверин тухара холовара Сафрон Данилов амия юбилея болар боллади. Кинилэрэ арай аймниларын холбан синтез курдукка намуд бару болан кару хаден ати кирбите. Нужа интерене бай болу биттен барамыча түйнен кәсбет бүтөлейін бұ. Сафрон Данилов сүрек тәбірін тұқары романығыр ола ғорон, онын Семен Данилов үрі бол бұт қоғандырығыр. Қоғандырынан мәнің бір тұқтың олай әйімне ұмырын. Тәхі үр болу білімден біктет. Тәхі болу. Өті білімден үліеті бар бұта раттаға деп бұлырын қолауыр мен аңа жылға ұғымбаға үрі білер болылар бұта. Ол үрі білерге қатанара кейкенге ағын аға бағарар де. Оны таракка жомор әвәләк тәрхәтәнәрем мен кенегелері көрәбін. Арай барды хүрәк тәбәрін тұқары 3-4 кенеге бар. Оны бұ бір «Пока бьется сердце» ден нүтчалыты бар. Бұ роман нүтчалы тұлбаға. Оны интерегергәмін нүтчалы тұлбаға қайда қабетей де мен интерегергәмін нүтчалыға ақпадым. Оны ағам барымын бұ үлі әппет предложениятын ханамын. Қай маны кендер маны қолбаға тұқа қайдар интерегіне музыкальный спектакль тақы құрдық әбеттен сөбілігін бұл театр құрт советі бігергеппетін кәдіне Мария Гавриловна Баппайонова ден Саха Республикатың культуратын төлі ағылы әтігер инсценировка құрыйын қолығыр бігеге еті хайынғаттан ағыламыд күхін кәлеммет үже репетицияламыд бұл аспыт неделяға қата солықты ақтыру көдірді біт амастығы бұтын көрәтшілер дәғы шайдық ұлынылар Тұруыру концепциятын, онына қайдақ барынан бұл классика боларын бұйытынан қарыстабылақ оғыстық сұғынна ғамыт ұлықан олары тұғылары келдер бәкке біт көрдір ататы бұд. Оныттан бәе біт маңнық болуқтақ әтәдеем біт баға ғана бұд қолығыр көрәтші тұлыттан тақсы бұдыттан мен бәем қолығыр тұруыратшы бұйытынан астындым дек қойып. Оты бей анық бұтығар спектакілге бұ Хынар тұға оңырден өйді білбәнші, өттен білігін бұ эстрада кеңдер ұрығаттар болаға жа. Түйе үшілдік қолы арылданыр әлдері көрді өттіне? Өттен білден тұрар ұрығаттар балар бұла. Кеңдер драманы, бір өттінен драманы оңырықтарын нада, бір өттінен ұрлықтарын нада. Өттен мен ғана бар, қаз білді артыс бәйтін ұрылығар, оны өрді қамнелақтық, Тон куағына ұқтық ойнылар дейді қайып. Қаламнар оларға кем нағы? Қаламнар оларға құлығыр мұнна Аласов ғамай бұл бігіле оғырдақтан ұлыған образ герою бағалай әрмейіп ойнығы. Надежда Алексеевна оруылын Далана ойныр, онына Мария Унарова оруылын Алена Яковлева ойныр. Мұнаттан Қастаева ден әме бір бұл романға ғамай жөн әбілен ағар образын Ника Оңықтақ. Ату қазбеде артысқа, қазбеде режиссерға бұл спектакльді тұрдағына кені түрден дағар бұд оғыта болады. Оны үліған көрінілерін жа дәе долгүйдің бұл қадасқа көндіріген ме? Білден тұрар қазбеде айар кейіптің бәйтін үлетінен ол аны қаш өйін дебе. Сіппеті қоппады қоттың білден тұрар. Үйіне кәнігер туық болы тұрарын Ол оны барытын кепсеріне аты құқты аңдығын. Оныттан қайдақ барынан бұ кәміңе қайдақ тұқ тақсы бұтынан тәжігінен ұлықан үлі оңғылында ғады. Оныттан мәңі бар көрәтші өрі көте ұлыны әдемін. Әрінәбін. Оты бұ афишатында көрді қа сөддақ мәнің олық бұлыр ғылы түңіні берер. Ана менен қарсықаға түйін болып деді. Тұп жа көрәтші бұтан қаһандық чығыларға қанына көте біде.
Бу сетине, сетине, хирбет осо, оттуткунерегер, сахатеатрегер, турорнеревит. Не только на билет лога я хал бы тете, короче, вид. А вот скажи, квитер РНР эвит, он ярен долго я най хочет, там белемит почти витте, белемит я хайп, он сахатя опять на санатгар, короче, для битен сирвет а вот это челлер как квитер вид. Сэп, а что ты будешь на санатгар, значит, там квитер махта на бате, я хотел бы испытать бед стилятка харгар, он оттон улятгар, сиди и никогда не стилер варабит. А то, конечно, битем бы сюжет тебе не ухарать, инспектор я барагит не говорю, то там чаще даган билет бутер был ухта, окей, там бутер тебе я хасал, который будет эрнихка. Кажется, ходили.